Haino hai Melagor sakham nokni solar battery khoknani thangwi manjakha khoroksa sikok. Paithago sikokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha security rok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, tang salo Melagor sakham nokni solar battery khoknani thangwi manjakha khoroksa sikok. Paithago sikokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini security rok. Bini mung Abdul Sattar. Paithago sikokno kok swngphrwngmani yagulo tei khoroksa sikokni mung kasawi phaikha. Bini mung Alamgir Hossain. Paithago sikokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini security rok. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. চুরি করতে আইছে কি হাসপাতাল? কিতা চুরি করতো? ওই ইনভার্টারের। ইনভার্টার? হ্যাঁ। এই পর্যন্ত ব্যাটারি। মানে, হসপিটাল থেকে কয়টা, মানে, ব্যাটারি চুরি হয়েছে? ব্যাটারি তো অনেকটা চুরি হয়েছে। অনেকটা চুরি হ্যাঁ, হয়েছে। অনেকটা। তো আচ্ছা, কিভাবে ধরছেন তাকে? আমরা ব্যাটারি ধরছি, এতে গলিয়া, এতে সময় আমরা ধরছি। বস্তা আসলো, বস্তা এটা কি বস্তার ভিতরে ঢুকে ধরেছে? হ্যাঁ, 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 বস্তার ভিতরে। কোন রুম থেকে চুরি করছিল কাস্টমার? ইমার্জেন্সির সামনে একটা রুম আছে। বুঝলাম, হ্যাঁ। এটা থেকে। Bureau Report, Chini Khorang.